Konji go kpai singles, me I just knack three times, Uche Ogbodo carry privacy come social media. My correct correct people dem, netizens dem don come for Uche Ogbodo. Dem say make she let the single breathe. Yes o, my correct correct people dem, una know say since wey Uche Ogbodo marry like this, singles dem never even still drink water drop cup. As every day, if she no come out go advise dem how make dem carry belle instead of to reach menopause, she go come out come tell her colleagues say, ah, my advice to Nollywood actors or actresses looking for life partner, look within the industry, husband full there. She go still come out again say, ladies, be patient, there are still good men out there, your own will find you, work on being the best version of yourself. If you ask me, my correct correct people dem, I go say all the advice wey she dey come out come give are good advice. Yes o, the advice are good. Like the other one wey say woman, even though I know say religiously e somehow, but she say woman, instead of you to stay hit menopause, try born pikin o. Na advice wey me I go fit give person wey I love be that. Even though I know say religiously dem go say na sin. And another one again, she say look within the industry. Toh, dem say a prophet is not respected in some town. Maybe that's why people are looking outside, looking at people that can respect them and them too dey respect them back. So she don talk many things, my correct correct people dem. So now she don come out, come dey tell us how she dey enjoy her husband for this cold weather. Shebi wahala no too much like this. Anyway sha, since wey Uche Ogbodo marry this her husband, the glow is just on another level. You know say sometimes when dem see woman wey don advance like this go marry a younger guy, many people dey always see am like, oh, he's a gold digger, oh, he's a this, he's a that. But this Uche Ogbodo husband and Miss Nwanneka husband, you know, they are changing the narrative because these women, they are so happy. Ah, abi na young guys now na im people dey go dey hustle for, eh? Nothing like, oh, old men are matured and all of that. As Uche Ogbodo, she say she bin don try all weather. So na this her youngie na im she come get wey sweet her belle, dey treat her like a queen. When people bin dey insult the man, say na small boy, gbo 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 gbo, based on how she say she sabi like to come dey knack mouth. Na im she come dey cry say, ah, no, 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 she has met so many men. She don even date men of 50 years, 50 something. Say na this her gayoyo na im be the bestest. Wetin the thing teach us? The thing teach us say make we dey open our mind, make we no dey too put too much rules when it comes to love. Men no dey too put rules like women. Na women most times na im dey always put rules. Alright o, my correct correct people dem, no be small something o. So Uche Ogbodo is enjoying her youngie man, and we can see the glow. The glow is glowing. She's happy, and then she dey come out, come dey pepper the singles. Na im the singles say, no, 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 Uche, you cannot pepper us o, neither can you pressure us. You see this life, na turn by turn. Even Uche sef herself, she no marry early. Yes now, she no marry early. Uche marry when she don dey go 40. So yeah, even the single sef, their own turn too go soon come for the ones wey desire to settle down. Alright, so see wetin she come write. Singles, nto. Konji will finish you people in this cold weather. Come laugh. Then she come write for down say, I don already collect three this morning. Come laugh again. Ah, by your side, a grateful heart. Hey, wahala, wahala, wahala. My correct correct people dem, no be small thing o. Me personally, I find it very, very embarrassing when people carry their intimacy come social media, or even come no be social media, come dey gist me. Oh, my husband knack me. Oh, I knack my husband. Like, those kind discussions, I no dey like am. I no dey like to discuss my own. I no dey like make person dey discuss am with me. The thing dey dey me very, very embarrassing. Whether I dey normal so, I no know. My correct correct people dem, no be small thing o. If you knack three times, wetin you wan make we do now? Eh? Uche, what do you want us to do? We know say you marry fine bobo, eh? We know. Make you and Miss Nwanneka, make una allow us, make we breathe now. Now, no be even the single sef go dey talk. Even the married sef, dem go still dey tell una, let us breathe. Wetin? Ah, Ah, wow. All right, so my correct correct people dem, make we see fans reaction. Saying first person say, "I dey collect every day, but still allow the singles to breathe. Life na turn by turn. Put a love emoji for the singles, please." Na it the next person come say, "God that did it for you never sleep. Same God will do it for us singles." Then they talk say, "As a single lady, I don suffer for una hand, come laugh. Pepper me, I am your suya." First person say, "It's your turn. When it's my turn, I'll be calm about it at all." Then the second say, "God's time is the best. Thank you." Then the fourth say, "Enjoy your collecting, mama at all." Then the last say, "Happy collecting to you." Uche Obodo dey cruise mistress. No be small thing o, my correct correct people dem. Uche Obodo dey cruise, and people too understand say na cruise she dey cruise, so nobody took it personal. Na joke, na joke, obviously na joke. Even though me, I no dey too like to dey discuss go those kind side, but yeah, even if person discuss am, I no dey take am personal, you know. But I feel like say some private things supposed to remain private, but yeah, maybe because I'm a shy person, I don't know. But yeah, anyone wey sweet anybody belle or whatever rocks your boat o, people dey different. All right, so my correct correct people dem, I'm super happy for Uche Obodo. Like, this her bobo just dey give her joy. We can see the glow. Even Nwanneka, all of them, even Anita Joseph. Wetin dey shele? Uche Obodo bin don first tell us say she before, she bin dey prefer older men because of all wetin she pass through. Na im person come advise am say why not she try younger men. Now I come dey think say maybe that her friend wey say advise her na Anita Joseph, because Anita Joseph na im first dey with that her husband before Uche come still marry this her own. And now wey she come try younger men, the thing dey sweet her belle, dey totori her belle. Butterfly just dey fly everywhere inside her belle, and I'm loving it. I pray say may God continue to strengthen their union. All right, so my correct correct people dem, like this I wan drop Michael Okon. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.